Tallinna külastava tulevase USA presidendi John F. Kennedy ümber koondunud armu kolmnurk saab ootamatu pöörde. Kes valib armastuse? Kas ta tõesti helistanud, kui ma magasin? Kes aga vahetab selle raha vastu? Aga mida siis mina sellest võidaksin? Mart Sanderi uus ajalooline põnevusdraama Naiste sõda. Esmaspäeval kell 21.30 kohe pärast Eesti selgeltnägijate tuleproovi. Kolmes. Kas te teate, et teie hotellis luurevad spioonid? Ameerika suursaadiku poel.